Hola amigos, hoy les voy a enseñar a hacer un slime. Por favor no lo vayan a quitar porque solamente usando talco y un poco de alcohol. Este ya se me está secando, pero ahorita van a ver cómo queda. Bueno, vamos a necesitar pegamento líquido, algo para mezclar, alcohol, y talco. Van a ser todos los ingredientes. Lo primero que vamos a hacer va a ser en nuestro tarrito, le vamos a echar un poquito de talco, de alcohol. No me importa, entre más alcohol, más squishy. Y vamos a mezclar todo súper bien. Les va a quedar una solución líquida. ¡Ah! Se me pegó. Si ustedes le quieren echar un poco de brilla, échenle. Yo sí lo voy a hacer. Le eché todo lo que me quedaba de brilla. Que no se bajó todo, creo. ¿No? Bueno. Lo voy a pasar a otro bote. Estoy haciendo este. Bien. Es esta solución de agua, de pegamento. Y ahora le vamos a ir echando poco a poco talco. Y vamos a ir mezclando. Está tirando. Creo que es muy pequeño. Al menos ya está más condensado. Y lo voy a pasar a otro bote. Porque aquí se me hace muy complicado. Porque está muy chiquito. Si lo trasladan a otro botecito, van a ver que los grumos que están abajo se está haciendo slime. Bueno, ya lo tenemos aquí. Vamos a seguir mezclando. Y vamos a ir poniendo más algo. Y ya cuando se empiece a despegar de las paredes, porque en realidad sí se despega, pero no queda una masa duracha como esa, porque ya es de ayer. Se me está secando. Es que lo tenía que probar antes de hacerlo. Y echamos más. Ya, creo que este va a ser el último. Sí, este fue el último. Y miren cómo se va despegando de las paredes. Y va quedando así. Y no fue este el último. Echamos muy poquitito. Ya. Yo creo que ese me faltaba. Sí, ese era el que me faltaba. Miren. Y aquí está vuestro slime. Y voilà. Y gracias amigos por mis videos. Suscríbanse y dale a like si te ha gustado. Ay, porque siempre hago caras.